Assalamualaikum saudara-saudara, salam jumpa kembali. Ini kita akan membuat jamu antisipasi supaya jangan ada serangan penyakit pada ayam kita ya saudara-saudara. Bahan-bahannya ini terdiri dari dua macam saja. Pertama ini daun sirih yang sudah kita rajang-rajang. Kemudian yang kedua ini adalah daun pepaya ya, yang sudah kita rajang. Dua bahan ini kita campur, lalu kita rebus. Nantinya akan kita beri ke minuman ayam tersebut. Dan juga nanti sisa daun-daun yang tidak kita masukkan dalam botol minuman itu nanti juga kita adukkan ke pakannya ya saudara-saudara. Itu dia. Jadi manfaatnya banyak sekali ini. Daun pepaya dengan daun sirih ya, saudara ya. Ini daun sirih. Itu saudara-saudara ya. Jadi rebusan air jamu herbal ini yang akan kita berikan kepada ayam kita yang berumur 25 hari ya, dan juga ayam KUB kita umur 11 hari. Itu akan kita berikan ke minumnya untuk antisipasi daripada serangan penyakit. Jadi selain daripada jamu ini, kita kemarin kan sudah ada juga memberikan jamu jahe, kunyit, lengkuas, tambah citron asid ya. Itu juga berfungsi sebagai antibakteri, herbal antibakteri ya, antibiotik juga ya. Itu saudara-saudara. Penggunaannya kita berikan seminggu sekali. Jadi supaya jangan ada serangan penyakit kepada ayam-ayam kita yang ada di kandang ya saudara-saudara. Karena sesuai dengan standar operasional perlakuan yang kita berikan, agar satupun ayam kita jangan ada yang terserang penyakit, agar pencapaian target panen kita hitungan harinya sebelum 60 hari sudah bisa kita panen. Maka dari itu antisipasi untuk pembuatan jamu sangat penting sekali saudara-saudara ya. Agar terhindar dari serangan penyakit saudara-saudara. Jadi kita ini harus rajin membuat jamu herbalnya, jamu antibiotiknya saudara-saudara ya. Nanti kita bisa lihat ayam kita di kandang. Ini ayam-ayam kita yang ada di kandang. Satu bloknya berisi 200 ekor ya saudara-saudara. Ya, semua ini ada 5 blok. Blok yang terakhir isinya itu ayam KOB 2 janaka ya saudara-saudara.
Ini blok terakhir berisi ayam KOB2 janaka. Di dalam kandang ini blok 5 populasi ada sekitar 300 ekor saudara-saudara ya. Jadi cuaca di luar ini ya, ini keadaannya mendung saudara-saudara ya, nggak ada matahari, mendung. Makanya perlu kita pembuatan jamu sebagai antisipasi supaya ayam kita jangan terserang penyakit ya. Itu saudara-saudaraku. Jadi perlakuan yang kita berikan untuk antisipasi supaya jangan ada satupun ayam kita yang sampai mati saudara-saudara ya. Jadi kalau sudah ada yang jatuh korban, itu memang sudah melanggar SOP kita ya saudara-saudara. Karena keteledoran kita untuk memberikan jamu itu saudara-saudara ya, antisipasinya. Jadi diusahakan jangan sampai ada. Makanya jamu yang kita buat ini ada 2 macam. Ya, yang tadi yang pertama itu jahe kunyit lengkuas tambah citron asid. Yang kedua daun sirih campur dengan daun pepaya itu saudara-saudara ya. Ya, jamu yang kita rebus ini sudah mulai menggelegak saudara-saudara ya. Demikianlah informasi yang saya berikan untuk antisipasi penanganan sebelum adanya serangan penyakit saudara-saudara ya. Jadi pemberian jamu terlebih dahulu. Sampai jumpa, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya saudara-saudara untuk mendukung blog channel kita ini.